Kita risau nikmat yang Tuhan bagi kepada kita ini, kita tak jaga elok-elok, kita bergaduh pula sesama kita, esok jadi seperti kaum Sabak itu. Kita negeri Pahang ni keluasan kita 35,965 km persegi. Kita ada sungai terpanjang Tuhan bagi 475 km. Kita ada pantai terpanjang berhadapan Laut Cina Selatan 246 km. Kita ada banjaran gunung tertinggi di semenanjung Malaysia. Kita ada sumber hutan yang luas. Ini semua nikmat Allah Ta'ala bagi. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bang Amsar Official. Apa kabar Pet? Insya Allah sehat selalu. Masih dalam suasana Idul Fitri, Bang Amsar Official mengucapkan maaf lahir batin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Insya Allah seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah ya friend. Nah friend, kali ini saya akan mereaksikan sebuah video yang menarik. Ustadz Malaysia memberi nasihat kepada rakyat Malaysia. Nah ini ada satu topik yang menarik dari channel Tazkirah Ustadz. Jangan lupa ya di subscribe channel Tazkirah Ustadz. Nah dalam kesempatan ini kami mohon izin kepada pemilik channel, insya Allah antum mendapatkan pahala. Oke, tak usah buang masa, jom kita tonton videonya. Tazkirah Ustadz. Nah, jangan lupa di subscribe ya channel Tazkirah Ustadz ini ya. Terima kasih. Dua-dua ayat ini dia ada saling kaitan antara satu sama lain, iaitu berceritakan tentang bagaimana apabila penduduk sebuah negeri atau bandaraya itu, mereka ada dua perkara, dia panggil IT. IT ni bukan information technology, tetapi IT ni iman dan takwa. Apabila dia ada iman dan takwa ini, Allah bukakan berkat di dalam bandar itu. Sebab itu bila Al-Fadhis Ustaz sebutkan tentang surah Sabak, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabak ni kita kena ambil pelajaran daripada dia. Negeri Sabak ni tuan-tuan adalah negeri yang sangat maju, luar biasa sekali, menjadi pusat perdagangan terpenting di utara Arab ketika itu. Sabak ni negeri tua, negeri lama di sebelah selatan Jazirah Arab, abad ke-11 sebelum Masih. Dia peradaban yang begitu besar sekali. Dan penduduk Sabak ini terkenal dalam sejarah sebagai bangsa yang berperadaban tinggi. Yang mana kemudiannya popular menjadi negeri contoh kepada banyak negeri-negeri yang lain, sehingga disebutkan qad kana li sab'in fi maskanihim ayat jannatani ayyamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Dan sesungguhnya bagi kaum Sabak ada tanda kekuasaan Tuhan di tempat kediaman mereka, iaitu dua buah kebun di sebelah kanan dan di sebelah kiri mereka ada kebun. Kemudian dikatakan, makanlah olehmu dari rezeki yang Tuhan berikan dan bersyukurlah atas rezeki ini. Negerimu adalah negeri yang baik dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Surah Sabak ayat 15. Oke, di video kali ini Ustadz Bardisa memulai dengan menceritakan tentang negeri Sabak. Negeri Sabak adalah negeri yang dijelaskan dalam Quran, negeri yang maju ya, dan memiliki peradaban tinggi, dan dia ada di sekitar Jazirah Arab ya. Nah, oke, kita lanjut lagi ya Bren ya. Kata ulama tafsir, Sabak ni dulu dia telah berjaya bina sebuah empangan gergasi yang mana dinamakan sebagai empangan Ma'arib. Tingginya Sebentar, empangan Ma'arib itu apa ya Bren ya? Nanti kalau ada yang tahu tolong beritahu ya. Empangan Ma'arib apa semacam jembatan ya mungkin ya? Saya kurang tahu, nanti kita tengok ya. 16 meter, lebar 60 meter, panjang 620 meter. Tempangan ini dia buat zaman itu bukan teknologi sekarang, zaman kuno. Dia boleh buat empangan yang menghubungkan dua dataran, dan selama 1500 tahun negeri Sabak subur, aman dan juga makmur. Sebab itu sampai sekarang kalau kita pergi ke tempat tinggalan mereka di Yaman ini, runtuhan empangan itu masih boleh dilihat sampai sekarang. Punyalah teknologi dia, engineer dia, arkitek dia punya hasil binaan masih ada sampai sekarang. Majunya teknologi mereka. Zaman Sabak ni hadirin hadirat sekalian adalah zaman yang sangat makmur. Kata para ulama tafsir, zaman itu mana-mana perempuan yang melalui di bawah pokok buah, mereka tak perlu petik dengan cara
petik buah dengan cara nak kena panjat atau nak kena kait pun dia, pokok itu. Mereka cukup dengan junjung bakul saja. Di bawah pokok-pokok itu, buah-buah itu akan masuk sendiri di dalam bakul. Begitu lebatnya buah, lalu saja. Banyak betul. Rendang-rendang pokok. Ini sebagaimana yang disebutkan oleh Qatadah. Ini dalam tafsir. Begitu. Oke, Yaman ini ada di Sabah ini ada di negara Yaman ternyata. Dan tadi tanahnya subur ya, dan pokoknya lebat-lebat tadi. Sehingga ada perempuan, setiap perempuan misalnya menggendong bakul itu, buahnya turun karena lebat gitu ya. Kita lanjut lagi friend ya. Juga perjalanan mereka yang berulang alik daripada Sabak ke Syam. Syam ni belah Syria, Palestin, Jordan, Israel, Palestin sekarang ni. Itu semua dipanggil Syam. Lebanon itu semua Syam. Daripada selatan nak pergi ke utara yang memakan jarak ribuan kilometer. Musafir yang zaman itu mereka tidak memerlukan kepada bekalan yang banyak untuk berjalan. Dan mereka tak perlu takut kepada ancaman perompak kerana begitu aman sekali. Sebagaimana disebutkan oleh Zamakhsyari, waja'alna bainahum wa bainal qural lati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayr siru fil layali wa ayaman aminin. Dan kami jadikan antara mereka dan antara negeri-negeri yang kami limpahkan berkat padanya beberapa negeri yang berdekatan, dan kami tetapkan antara negeri itu jarak-jarak perjalanan. Berjalanlah kamu di kota itu pada malam hari dan siang hari dengan aman. Dalam surah apa ayat itu? Surah Sabah ayat 18. Tapi sayang, masyarakat di Sabah ketika itu, disebabkan teknologi mereka tinggi, orang alim berilmu ramai, tapi akhirnya mereka lupa diri. Kemewahan dan kehebatan kemakmuran itu menyebabkan mereka engkar kepada Allah yang telah selama ini melimpahkan nikmat pada mereka. Mereka juga telah melupakan seruan para rasul, bahkan mereka ambil keputusan untuk sembah matahari. Padahal Ratu Sabak pernah tunduk kepada ajaran Nabi Sulaiman. Tetapi beberapa generasi yang kemudiannya mulai engkar dan mereka kembali sembah matahari. Justru itulah Allah timpakan kepada mereka azab berupa banjir besar yang terjadi kerana runtuhnya empangan Ma'arib tahun 542 sebelum Masihi. Banjir besar ini begitu dahsyat sekali. Dalam tafsir disebutkan seluruh negeri rata banjir dahsyat ini. Luar biasa sekali. Kebun anggur, kebun-kebun kaum Sabak lenyap terbenam oleh air. Kemudian kerajaan Sabak itu Tuhan uji pula menjadi kering dan dihancur leburkan selepas itu. Banjir, basah, kering, terus hancur. Dan kaum Sabak ketika itu masyarakatnya telah terpecah-pecah. Ada yang ke sana, ada yang ke sini, ada yang terpaksa pindah ke wilayah utara Arab, ada yang pindah ke Mekah, itu yang jadi penduduk Mekah yang migrate daripada Sabah. Ada juga pergi sampai ke Syria. Dan mereka ini Allah telah gantikan dengan kerajaan Himyar ataupun kerajaan Tubak, yang mana disebut oleh Allah dalam surah Ad-Dukhan ayat 37. Mengapa mereka dihancurkan? Why? What is the because? The because itu tuan-tuan, kalau kita tengok ayat-ayat dalam Quran kaum Sabak ini yang menceritakan tentang tamadun kaum Sabak ni hanya 2 ayat saja. Selebihnya semua cerita kehancuran dan kejatuhan mereka. Tak lain tak bukan kerana mereka tidak syukur dengan nikmat. Sebab itu bagi kita yang duduk dalam negeri Pahang Darul Makmur, kita duduk di bandaraya Kuantan yang begini indah. Kuantan ni tuan-tuan, kalau orang luar puji sangat. Kecuali adalah masalah-masalah yang dalam proses penyelesaiannya. Tetapi secara umum orang luar suka. Sebab kita ada semua. Kita ada laut, kita ada bukit, kita ada air terjun, kita ada komplit. Segalanya ada. Oke, kaum Sabak negerinya dihancurkan oleh Allah
karena dia sombong dan tidak mau bersyukur ya. Ini pesannya yang disampaikan oleh Ustadz Badisah. Kita lanjut lagi Ben ya. Walaupun tidaklah semeriah Kuala Lumpur, tapi kita ada banyak tempat-tempat yang bersifat alam semula jadi yang begitu cantik. Setengah bandaraya di Malaysia ini, mereka kalau nak beribu, duduk bawah pokok, duduk bawah lampu, baring tepi padang. Sebab dia tak ada pantai yang cantik macam kita. Yang kita Teluk Cempedak itu tak ada orang kabur tak lawa. Dulu lagi lawa lah, manusia pun gitu. Dulu lawa, sekarang tak apa lawa. Itu biasalah, umur dah meningkat. Tapi kita ada benda itu. Setengah bandaraya yang kita pergi kadang, malam matilah. Pukul 10 duduk rumah belaka dah. Ini nikmat Tuhan bagi. Kita risau nikmat yang Tuhan bagi kepada kita ini, kita tak jaga elok-elok, kita bergaduh pula sesama kita, esok jadi seperti kaum Sabak itu. Setelah diberi dengan pelbagai nikmat. Dan ingatlah, nikmat terbesar yang Allah beri bagi sebuah negara adalah perpaduan. Perpaduan ni nikmat. Tapi kalau kita bercukar siang malam, bergaduh, hilang keberkatan. Ditarik keberkatan itu tadi. Berbanggalah dengan negeri kita. Kita orang negeri faham bukan kita taksub, tidak. Negeri kita ni negeri yang paling lawa lah Allah Ta'ala bagi. Ada kelemahan tapi tak boleh lawan. Negeri yang besar. Kita negeri Pahang ni keluasan kita 35,965 km persegi. Kita ada sungai terpanjang Tuhan bagi 475 km. Kita ada pantai terpanjang berhadapan Laut Cina Selatan 246 km. Kita ada banjaran gunung tertinggi di semenanjung Malaysia. Kita ada sumber hutan yang luas. Ini semua nikmat Allah Ta'ala bagi. Tapi kalau tak dijaga, standby. Tuhan akan tarik balik segala nikmat itu satu persatu. Wallahualam. Jadi itu tadi Bren, tentang Negeri Sabak, nasihat Ustadz Malaysia kepada rakyat Malaysia. Intinya adalah nikmat yang dicabut karena tidak bersyukur kepada Allah. Nah, ini pesannya, dan insya Allah kita semua yang menonton video ini bisa mengambil ilmu dari video ini ya. Oke Ben, itu aja tadi Ben, reaction video dari Tazkirah Ustadz. Jangan lupa di subscribe channel Tazkirah Ustadz ya Ben. Terima kasih telah menonton. Jika suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Bang Official. Terima kasih telah menonton. Salam sehat selalu dan assalamualaikum.